Марий Эл ТВ шке пашажым тӱҥалеш тачысе эфирыште ончыза. Шинчаваш рубрика. Ялыштына шошо призыв кая. Кундемыштына чодырам шындыме паша тӱҥалын. Эн сай пьеса лӱман республикыштан шымше конкурсым иктешленыт. Марий Эл ТВ тыланда эртыше пагытым шарныкта. Перкан лийже рубрика. Поро жапда лийже, Марий Эл ТВ шерге йолташ-влак. Таче шинчаваш рубрикым тыге тӱҥалме шуэш. Шучко сар ик айдемымат ӧрдыжеш коден огыл. Кажне ешыште ала-могай гынат кышам коден. Садланак ме кушкын толшо тукым тидым палышаш да шарнышаш улына. А тачысе программа ме Совет армийын инвалидше, мыйын кочам Василий Кудряшов дене возена. Василий Иванович, салам лийже. Салам. Сар пытымеке, тыланда 5 ий лийын. Садланак тиде событийым шарнеда, наверно, йочан ушешыже тиде кузерак кодын? Мый сар гыч шачын толмым веле палем. Висак тоже. Вич ияшна лийынам дык. Толын, тоже инвалид лийын толын сар гычын. Тоже йол уке, йол деч посна толын. Мо еҥ толмекше, вот вара пашам ышташ тӱҥалын. Тоже шуко вере пашам ыштен тоже. Скаловщиклан ыштен, законникланат ыштен, вообще чыла вере ыштен. Война деч вара вет исак кугурак лият гын, вет война деч вара пашаш коштыктен улыт. Шудо солаш, шудым монь солен улыт гын, удыраш наҥгаен улыт, коштыктен улыт. Вет тунам времаште модын кошташ врема лийын огыл. Йоча краплям кучен кертын гын, эре наҥгаен пашашке. А кугурак лиймекше вара уже тырмалаш тӱҥалме, тырмалаш коштмо, персым шупшыктым мошко пасушко. Тыгак ышталтын, вот тыгай пашам ышталтын. Мый каласышым, те Совет армийын инвалидше улыда, самырыкак пел йолан кодында. Тугеже гын, кузе тиде чыла лийын? Армийышке мый каенам 9 августышто. 11 августышто каенам, 10-ыште каенам, чай. Вагоныш шынден улыт, товарнякышке наҥгаеныт Владивосток шумешке. Эрат, может, Владивосток тушто ме переселенный пунктышто лийын улына кок тылзе. Мый логалнам как шофер вообще мошко. Группа, ти группышко логалнам. Вара уже ноябрьыште шофер шанчым орен налыт мошко наҥгаяшлан. Вот мый тоже пырля логалнам, но мыйын правам лийын огыл. Ну, манеш, ладно уж, пырля кает. Вот. Мемнам наҥгаеныт Камчаткышке. Камчаткыште вот Берингово морышто, мошто. Болтен йӱдым, мый куш болтен тоже она пале. Может, йӱдым палаткыште мален улына. Эрлашым ончена, тушто море да сопка гына, больше нимат уке. Вот. А мошко шофер командыште личный еҥ лийын. Менде личный, не жолдо, лин личный. Вот вара мемнан орен, значит, морской частьке. Могышын Мария гычын улнале, мо нылтын. Торъял гычын коктын, икте Паранга гычын и мый. Кокыто татарий гычын, кокыт чуваший гычын, кандаш еҥым орен улыт. Вот. Ме тушто шукак лийын она ул, и мӧҥгеш мемнам Хабаровскийышке учебный отряд туныкташ колтен улыт мотористлан. Вот тушто ме ик ий тунемын улына, вара мӧҥгеш частьыш кайышлан, вот часть кайыме ончын Сахалиныш практикышке мо ыштен улыт, колтен улыт. Сахалиныште вот тылзе утла лийын улына. Конце июня вот вара ме унда частьышке миен шуна. Часть вот служитлашлан Ферах мотористлан туныктат, тушто турем туналтта вигак пашаш вот шуалта, ончыктат. Служитмек, вот уже сентябрь шуэш. Вот сентябрьыште ман тыгай вара паша лийын каен. 26 сентябрьыште вуд-шагыт кастене. Мореш, манеш, лекташ кӱлеш. Василий, манеш, старшина, швартовочный кратым снимать. Ман снимать, тудо недостойный пирс линде, пирсже оҥа ден кошташ кӱлеш. Кунам мошко швартовочный крат миш мая, канат мучаш рамыштен, потаман алтын. Пока ме налныжым шукто, старшина катерым шеҥгек пуэн. Шеҥгек пуэн, ман йолым пурам бар пичкын, сарвалтне канат дене. Тувецын вот, машина уке, еще шоген вара иж машина мунут, 60 меҥгым еще каяш кӱлеш частьышке машин дене наҥганут. Вара госпитальыште вот операцийым вара манеш, йолетым моч кодена, йолым операцийым ыштенут, но коден она керт, манеш, пулветым кодена, манеш, сохраним, манеш, пулветым, а йолым коден она керт. Туран вара пӱчкынут. Вот мый тушто вара кум тылзе кенам, эше ман вара ок тӧрлане йолде. Ман мӧҥгӧ колтынешт тоже. Мый вес платкыш миенам, манеш, полковник, манеш, сами колтат мӧҥгӧ, манеш. Ман манам, тӧрланат мо? Тӧрлан ом, манеш. Тый, манеш, если кать, манеш, тый мӧҥгет миен от шу. Потому что тыйын ран уло. Таҥем, манеш, перевязку ышташ тӱҥалеш. Тый, манеш, вет в окружной военный госпитальышке. Вот вара врач тоже тыге те, мый манам, ом кай мӧҥгӧ, тыге-тыге. Нуно кастенак чыла документым шта эрла-эрлан эрдене провожатым Воронцов Михаилым вара могычын Торъял рвезе сопровождающим пушт и Хабаровскишке самолет дене. Елезе самолет ден самолет, вара Елезе еще самолет Хабаровскишке. Хабаровский садакат операцийым ыштен тоже. Тушто кум тылзеш, куд тылзеш лашкенам. А мӧҥгӧ письмам возен омыл, потому что эре шонет, кузе ман мӧҥгыштӧ аче тыгай, вара эше мый вот тыгай лийынам. Самырык кол ияш качымарий, пел йолан кодмеке, шуко шонкален, шуко шонен, наверно. Тиде жапым шарналташ гын, тунам могайрак шижмаш лийын, тыгак пашам ыштен да, ешым чумырен да. Телевизорым ончышна-влаклан тиде моткочак оҥай мыйын шонымаште. Шижмаш вет тунам шонен отыл тыге те лиян бар. Лийнат вот вара шонет, шонаш тӱҥалат. Кузе илем, кузе вет тыгай вет армийыш лийын огыл иктат, лийын толын отыл. Вот. Письмымат мый мӧҥгӧ возаш возенам, но возен оман нимат. Мӧҥгӧ мемнан йолем коршта, ман возенам, мӧҥгӧ возенам. Вара кунам писательалтынам, мӧҥгӧ толынам, моргышто вара тоҥшунам, кем Василий Игнатьевичым ужынам, тудо, о, армий толмет полам, манам, мӧҥгӧ, тыге-тыге. Мӧҥгӧ толын пурышым, а вес сразу палыш. Что ман йол уке. Вара кошташ неле, протезен тунеммешлан эре узылга йол. Вара ечым налнам ыле, ече дене эрзам яметтенам, коштынам. Чтоб тӧрланыш манын. Тӧрланыш ок тӧрлане, тудо коштынам эре. Кеҥеж шуын, вара кушко паша вет тоже ик йол дене ӱш от кай. Вара Иван Павлович предколхоз манеш, Василий, тый вет машина молан тунемынат? Тунемынам. Манеш, электростанцийышке, манеш, мо кӱлеш. Ток пуашлан. Айда, кетат мо? Манам, давай попробуй, ыштена. Вот тушто тоже каждый ножке молан 190 литр соляркым нумалаш кучен бакышке. Вот шыже маркеш вара тоже эре нелын действует, манам, хайм понимаешь, механиклан. Но ешым чумлян май андишкан ромнак модена. Перасемтен келшенам мая. Но толнам май так модеш посна. Но ман тудо шӱкалын огыл. Что тай тыгай улат, мо улат ман шӱкалын огыл. Вот. Вара уже няраль май даже толнеке аняр келшенна вара уже налнам, мон, конденам. Вот. Пырля иленна вот. Но пелашем ман он так колен колтен бич. Колен колтыш. Ындак полмыжлан. Так, 98-й. Вот коли шуэш оштешла. Кум йочам ыштен улна, кум эрге. Вот. Кум эрге, куд унука. Вот. Ку эрге ынде кыз пенсийыште, контрактный службын армийыште. Кыдалаш эрге мошто Кушна мландын руководитель шешкыж ден коктын пашам ыштат. А изи эргым автосервисыште пашам ышта. А унука-шамыч кум унука университетым пытарен улыт, ынде пытарат, манам, пытарен, ынде пытарат. Коктын медицинский колледжыште тунемыт. Самый изи унукамже второй класс коштеш. Уло мыйын кочаем, поро, поро кочаем. Тудым пешак йӧратем, тӱҥ эҥертышлан шолем. Кочаемын илыш корно лийын пешак тӧрсыран. Нелын эртыш салтак корно, кочай тольо пелйолан. Кочай вуйым сакен огыл, чакнен огыл шеҥгекат. Киров колхозышкат тудо ушнен моло семынак. Кочаем мондалын огыл шке калыкше нергенат. Киномеханик лӱмым тудо сулен шке пашаж денак. Кочаем, мый тый денетше уло чон ден кугешнем. Лий тыгаяк чулым, тале, тыйым пешак йӧратем. Тыгак те киномеханиклан пашам ыштенда. Мый палем, эше изиэм годымак кином клубышто ончыктат ыле. Тугеже гын тидын нерген палдарыза. Моркыш кайышым тунам дом культуры, кино дирекция лийын огыл. Главный инженер деке, Юрий Викторович деке пуш надо, тыге темылан мошка направление пуэнам мо, сам мошка. Пуэнам, манеш, мам на пу. Направлением пуэн, вара кайнам вот тунемаш мошка. Саратовшка. Тушто вот индеш тылзе шоло тунемнам, вот вара тунемдармеке толнам мӧҥгеш пашашташ Моркышко. Морко пашашташ мам ялыш колтен, тунам Иродский, мемнан ял, изи ушна и шордым ончыкташ кӱлеш. Вот шордым ончыктымеке, тунам вет йочам кинош пурташ лийын огыл. Вот йочам пуртет, значит, тоже молин скандал лийын эре. Но ман йочажымат пурталтын. Вара жалым возаш тӱҥалт мошко. Кинодирекцийышке. А кузе киножо ончыкталтын, кузе конденыт? Но кино могышын Моркыш конден, да, Моркышын кондет, ончыктет вот вара. Вот ти жалобам бершын, мый вара пашам кудалтенам. Вара, манеш, Семен Федорович директоржо. Василий Иванович туман туныктен школышто. Тань манеш, ок чарне, манеш, мо, тан мо жалым возаш тӱҥалт. Лучше, манеш, самостоятельно шке, манеш, кай, манеш, пашаш. Мый вара заявление возен, вара кайнам. Вара, манеш, Васян гость, манеш, Василий, давай айда мый кем пашашташ, манеш. Машиным ачалет, манеш, манеш, тый, манеш, моет уло, опытет уло. И лаборант завхоз лият. Вот. Вара тушто пашашташ тӱҥале. Машиным ачалшын, чодырам шуштена, пум шуштена школлан эре колтенна. Вот тушто мый шым ят веле пашам ыштенам. Вара 70-е годышто директор толын кинодирекций гычын. Василий айда манаш кино ончыкташ. Ой, манам, тыман, тунам там тыге тыге лийынам, манам, мешай, манам, тыгай логалашлан, манам, кайдам, манам. Йӧрамаш ончыкта, манеш, тыгай ок лийын, манеш, мошто. Мыят вара согласился. Кино ончыкташ те, манеш, кастен ончыктет, манеш, но первый тылзым ончыктет, манеш, больше манеш, йӧра, манеш. Йӧра, ончыктышым ик тылзе. Вара 70-ыште мый вот пуренам, вот кумли полностью ыштенам. А тунам могай кино-влакым ончыктеныт? Тудо времаште мом ончыкташ, до 16 ончыкташ, кугулан ончыкташ, или тушто исак шушалалтыт, кыттен петыраш кӱлеш, окнашке, тугай лийын. Но основной кином ончыктен, индийский пеш ончат ыле, военный кином ончат. Ну, это приключенческий кино вере ончен, но калык коштын, ончен калык-шамыч ончат. Мочко сад ончат, но видишь, оксалан берсен начар мо. Наверное. Ончат сад наверное ончыктет, кунам огыт ончо. Совет армийын инвалидше, сарым йоча шинча дене ужшо семын кушкын толшо тукымлан мом каласен кертыда, могай ой-каҥашым пуэн кертыда? Вет кыз илышат тугай пеш мо, неле илыш. Паша вер уке, калымыш коштыт. Армийыш тоже каяш кӱлеш, армийыште вет мо, ынешт кайдаман, армийыш кайман, служитлыман, потому что ужын коштат, все же канактен кылым кучет, палет могай служба. Нунан только сай гына, только, может, илыште сай гына тыланен кодат. Илышыште иктаж-молан ӧкынеда мо? Ӧкынашлан, молан ӧкынем? Ӧкынашлан мый ышталтын пашам дык ӧкынаш врема лийын огыл. Ну, мый вет, может, кок пашамат ыштенам, может, кином ончыктенам кастене, вара эше подвалыште пашам ыштенам, латкуд ий пареҥгым мом ыштенам, онченам, 15 тонн оптенам подвалышке. Тудым кӱлеш, нормальный температурым кучаш кӱлеш, вот, тушто ыштенам. Вот, тыгай илышым. Василий Иванович, моткочак кугу тау тыланда, мый тыланда пеҥгыде тазалыкым, кужу ӱмырым да таум каласем. Тау. А тыланда телевизорым ончышна-влак ушештарем, таче мый йодышем-влаклан вашмутым Совет армийын инвалидше, СССРысе кинематографийын отличникше Василий Кудряшов пуэн. Да пытартышлан мый тыге каласен кодынем: аралыза, перегыза шке кочада-влакым, сарыште да тылыште лийше ветеран-влакым. Элыштына шошо призыв кая. Тиде тургымышто Марий Эл гыч тӱжем наре самырык еҥ элым аралаш кая. Медицине пашаеҥ-влакын палдарымышт почеш ончыкылык салтак-влакын тазалыкышт кажне ийын лушка. Тазалык шот дене армийышке каяш йӧршӧ-влакын чотышт 13% веле. Тӱҥ шотышто Марий кундем гыч самырык-влак сухопутно войскалашке каят. План дене икымше тӱшка 12 майыште кая гын, пытартыш 5 июньышто. Шыже призыв семынак салтак-влаклан банковский карте, телефонлан сим-карте да салтак вургемым пуат. Кундемыштына чодырам шындыме жап кая. Российыште тыгай шкешотан кажне ийын акций эртаралтеш. Пушеҥгым шындыме жап Марий Элыште чумыр эл дене пырля 35 апрельыште тӱҥалын. Ты шошо тургым 22 май марте шуйна. Тидын годым Юлемыште пушеҥгым шындаш тӱҥалыт, ола ден яллаште кундемым тӧзаташ палемденыт, шарнымаш аллейым, сквер-влакым ыштат, тыгак чодыра тема дене кылдалтше экспозицийым чумырат. Тиде пашашке кажне кумылан еҥ ушнен кертеш. Чодырам тӱшкан шындаш шонышо-влак чодыра озанлык министерствышко але районласе лесничествышке лектын кертыт. Куяр лесничество еҥ-влакым 2007 ийыште пожар годым йӱлышӧ кумдыкыш у чодырам шындаш полшаш ӱжеш. Шкетан лӱмеш драма театр тургымым петырен, идалык мучко шуко спектакль шындалтын. Тыгак кок у спектакльын премьерыже лийын. Тиде «Кресӱдыр» да «Йӧратымаш да кӧгӧрчен-влак» спектакль. Тудо кастенак эн сай пьесе конкурсышто сеҥыше-влакым палемденыт. Каласаш кӱлеш, тений конкурсым шымше гана эртареныт. Тудын тӱҥ шонымашыже — шочмо марий йылме дене возышо драматург-влакым муаш да театрын репертуаржым келге шонымашан, оҥай пьесе-влак дене пойдараш. Ме ик гана гына огыл ойленна, конкурсыш автор-влак шке пашаштым чын лӱмышт дене огыл, а шояк лӱм дене колтеныт. Сандене интрига пытартыш минут марте аралалтын. Конкурсын условийже почеш пьесым кок экземплярышке возыман. Тудын кугытшо 70 лаштык деч шукырак лийшаш огыл. Сеҥыше-влакым ойырымо годым пьесын жанр ойыртемжым, кӱкшӧ профессионализмым, произведенийын темыжым, идейжым, образ-влакым раш почын пуымым да йылмым шотыш налыныт. Нылымше степенян диплом «Йӧратыме сем» драма тылдемдаралтеш. Кумшо верым Микулан презе, Якулан ӱдыр лӱман пьесе дене Пошкырт кундемын шочшыжо Александр Зайнутдинов сеҥен налын. Тудо Арзайн шолып лӱм дене возен. Автор шкеже тыгерак умылтарыш: шкеже тудо Башкирийысе Арлан ял гыч, вара тушко шке фамилийжын тӱҥалтышыжым пуртен. Тиде пьесым возаш тӱҥалынам, ончылтен ойлымашым возенам. Ойлымашым возенам, мыйын кураторем уло, Юрий Галютин. Вот. Тудын ойжо дене тиде мане пьесыш савыраш лиеш. Вот тиде шот дене мый пьесым возаш лийым. Тиде чын паш лийын, лийше. Вот каенна презылан, такше презым мыйын знакомыем дене презылан каенна. Эше тиде, ну, лий тушто возалтын. И тыге лийын тулартышна тудлан ӱдырым. Вот. И эрлашымак ӱдыр налаш миен, ӱдырым налын толна. Мыланем ик ӧрмаш да и куан. Тыгай икымше гана возенам да и тыгай кугу акым пеныт мыланем, мый пеш ӧрынам. Кокымшо верыш Мария Илибаева «Торешвате уремыште томаша» пьесыж дене лектын. Тудо «Борода» шолып лӱм дене пуэн. Тыгай конкурсым увертарыше еҥлан мый моткоч мутан каласем. Мый шкемым тергымыла гына возен онченам, а сеҥышыш лектынам. Тау. Икымше вер «Кума да кока» шолып лӱм дене ир мӱкш игын мурыжо паша палемдалтын. Тиде Зинаида Долгован лектышыже. Пьесым ойырымо годым эн ондак тудын чоҥымыжым ончен улна, тӱҥалтыш гычын мучаш марте, кузе вот действий кая, могай шонымаш, могай темылан возалтын пьеса, могай кызыт тургыжландарыше йодыш-влак эн ондак шогат. Вот ныл пьесым ойырен налме. Эн сай пьесе конкурсыш чылаже 15 паша пурен. Нуно темым ойырымо, йылме, жанр шотышто тӱрлӧ улыт. Жюрийын палемдымыж почеш ондак шуко паша пура ыле, садланак ойыраш неле лийын. Кажне ийын пьесе келге шонымашан да жаплан келшыше улыт. Каласен кертам, тиде гана 15 паша пурен гын, тиддеч ончыч, конечно, пьесе-влак шукырак лийыныт. И тӱрлӧ лийыныт. Вот моткоч кугу ӱшан дене ме кызыт вучена автор-влакым, театр омса почмо, ме чыла пьесе шотыштат каҥашен, мутланен лектына. Тыгак тургымым петырымаште Марий Эл Республикын сулар артистше чапым сулен налшымат палемденыт. Тиде шуко ий Шкетан лӱмеш Марий кугыжаныш драма театрыште пашам ыштыше, чыла рольым чонжо гыч колтышо Марина Почтенева. Тиде кече, конечно, ӓшешем курымеш кодеш. Мӹньӹнӓт мары искусствышкы пиштӹмӹ изирӓк надыремӹм тенге кӱкшӹн ӓклӹмӹлӓн когон-кого тау. Сек пӹтӓриок ӓтям-ӓвӓмлӓн, вара тымдышемлӓлӓн, иквӓреш сагаэм ӹштӹшӹ артист тӓнгемлӓлӓн, режиссёрвлӓлӓн, театрын вуйлатышывлӓлӓн дӓ улы театрын ешӹжӹлӓн. Пеш кугу тау тыланда, пагалыме, шотеш пиштӹмӹ зритель. Сеҥыше-влаклан диплом деч посна тыгак окса премийым пуэныт. Но эн кугу пӧлек ончыкыжым ойырымо пьесе-влакым марий театрыште шындаш тӱҥалыт. Тылеч посна нунын автор, жюрин еҥже-влак шке шотан семинарыш погынат да марий драматургийыште улшо проблемым каҥашаш, могай йодышлан утларак тӱткышым ойыраш рашемдаш тӱҥалыт. Автор-влак дене погынен, театр пашаеҥ-влак пашам ышташ ямде улыт. А икымше верым сеҥен налше авторын пьесыжым республикысе йоча да самырык-влаклан театр ӱдырыштӧ режиссёр Олег Геннадьевич Черкабаев спектакльым шындаш палемден. А Шкетан лӱмеш Марий кугыжаныш драма театрыште лишыл жапыште 15 майыште «Кожла кокласе омо» спектакльым калыклан ончыктат. Марий Эл ТВ тыланда эртыше пагытым шарныкта. Салам, лиже, Татьяна Алексеевна. Чылаштлан поре лиже пагалыме ончышына-влак. Перкан лиже рубрикын авторжо да вӱдшыжӧ семын тачысе выпускым мый мемнан коллегана Екатерина Михайловалан пӧлеклынем ыле. Марий мурым йӧратыше-влак тудым тоника лӱм дене палат. Очыни, тенданат йодыш лектеш, а молан лач тудлан? Но вашмут тыгай лиеш. Марий мурызо-влак капкыл моторлыкыштым Тӱткын эскерат поснак шошым, садланак йӧнлӧ диетым кучаш тыршат. Тачысе рубрикыште ме диетический, но тунамак моткоч пайдале шӱрым шолташ тӱҥалына. Ончыза да тунемза! Чынжымак, черетан рубрикынам ме эстрада аланыште тыршыше еҥ-влаклан пӧлеклена. Шонена, нунылан келша. Таче шӱрым шолтена. Тудым эше вес семынже ужарге але шошымсо шӱр маныт. Молан манаш гын, сийым ямдылашлан нужым, шинчалан шудым, шоганым, укропым кучылтына. Мутат уке, пареҥге да кешыр деч посна огеш лий. Нуно эре кӱлыт. Татьяна Кузнецова Иваново олаште шочын кушкын. 1963 ийыште совет жапыште ужалыме пашалан туныктышо техникумым пытарен. Распределений почеш тудым Йошкар-Олашке колтеныт. Татьяна Алексеевна ондак кафеште тыршен, а вара техникумыш пашам ышташ вончен. Кызыт торгово-технологический колледжыште мастерлан тырша. Тиде шӱр белок, углевод ден коялан поян огыл гынат, тудым кочкын темаш лиеш. Эн ондак пареҥгым падыштена, кешырым пӱчкедена. Тиде шӱрым шолтымо годым кубик манме йӧн келшен огеш тол, ме ломтик дене пӱчкедена. Кастрюльыште вӱд шолаш пура веле, тушко пареҥгым пыштена. А салмаште ондак кешырым жаритлена, вара тушко шоганым пыштена да шӧртнялге тӱсым налмекыже жаритлена. Ынде тӱҥ ужаш деке вончена. Ончылгочак шинчалан шудым, нужым, шоганым, укропым мушкына. Нужым гын эше шокшо вӱдыштӧ кучаш кӱлеш. Тыге пӱчкедыме годым тудо кидым когарташ огеш тӱҥал. Шошым нуж пеш пайдале, тудым пеледалташ тӱҥалме деч ончычак погаш кӱлеш. Тунам нужын витаминже шукырак уло, тудо сайынрак аралалтеш. Татьяна Алексеевна нужым, мый гын шинчалан шудым пӱчкедем. Ужар шудым шӱрышкӧ веле пыштена. Тиде жапыштак укропым, ужар шоганым пӱчкедена да адакат кочкышыш пыштена. Шӱр ямде. Тудым талиҥгашке опталме деч ончыч ме муным пӱчкедена да шӱрышкӧ ешарена. Тыге кочкыш тамлырак лиеш, а талиҥгаште моторрак кояш тӱҥалеш. Тидын гана шӱрым тамлаш мемнан телеоператорна Сергей Малыгинлан ӱшаненна. Сережа перкан лийже. Кочкыш тамле. Сергейлан ӱшанеда гын, тугеже рецептым возыза. Ужар шӱрым ямдылаш 15 грамм нуж, 30 грамм шинчалан шудо, 133 грамм пареҥге, 25 грамм кешыр, 60 грамм шоган, 5 грамм ужар шоган, укроп, ик муно кӱлыт. Вес рубрикыште ончыза. Тиде съемка деч ончыч мый теве мом пален налынам. Изиж годым Татьяна Алексеевна салмамуным кочкаш йӧратен. Сандене тачысе рубрикыште мастер лач ты рецепт дене палдара. Салмамуна тутло, пайдале кочкыш. Тудым кочкын темаш лиеш. А салмамуным ямдылыме годым ушышко викак ял толын пура. Вет тиде кочкышым тӱҥ шотышто иктаж-могай пайрем годым эре эрденак ялысе коҥгаште ава кӱэштеш. Тугеже вес рубрикыште ушна дене ялыште лийына. Ямдылалтса!